Mae'n amser cyflwyniad Agor y Llyfr Tîm Eglwysi Cymraeg Caerdydd, gyda stori arall o Beibl Newydd y Storiwr, Lion Hudson, gan Bob Ham. Tybed, beth fydd yn digwydd heddiw fel rydym yn Agor y Llyfr. Helo, a chroeso i chi gyd. Ni ydy criw Agor y Llyfr, Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd. A heddiw, da ni'n mynd i ddweud stori o'r Beibl wrthych chi. Mae'n stori am rhywun bach, naeth rhywbeth mawr iawn. Felly, gwrandewch yn ofalus. Ydych chi'n gwybod beth ydy trethi? Trethi yw'r arian. A mae oedolion yn gorfod ei rhoi i'r llywodraeth i dalu am bethau. Bethau fel ffyrdd, ysbytau ac ysgolion. Roedd hi'n union yr un fath yn cyfnod Iesu. Ond bod y bobl oedd yn casglu trethi, y casgwyr trethi, bob amser yn cymryd ychydig bach mwy iddyn nhw hunan. Dychmygwch y peth. Beth fydech chi'n mynd i dalu'r trethi a'r casgwr trethi dweud? Dyma 2 bunt 50 ceiniog ar gyfer eich trethi, ac yna 50 ceiniog arall yn helpu i dalu am yng nghar newydd grand. Dach chi'n hoffi hynny, yn gwybod yma ddech. Heddiw, mae stori gennym am gasgwr trethi. A doedd neb yn ei hoffi. Ond fe wnaeth newis rhyfeddol a newidiodd ei bywyd am bydd. Gadewch i ni agor y llyfr a darllen Iesu a dyn trethi. Mae Iesu'n dod. Gwaeddodd y rhywun. Mae Iesu'n dod i Jericho. Fyddedodd pawb i'w gyfarfod e. Wel, bron pawb. Oherwydd roedd na un dyn. Un dyn pitw bach na redodd i gyfarfod â Iesu. A'i enw ef oedd Sacheus. Ond roedd Sacheus am gyfarfod â Iesu. Roedd e wirioneddol eisiau gwneud hynny. Ond roedd Sacheus yn fyr. Ac roedd ofn y dorf arno hefyd. Doedd dim llawer o bobl yn ei hoffi, chi'n gweld. Am ei fod e'n casglu trethi. A hefyd, am ei fod e'n casglu mwy o drethi na ddylai. Ac yn cadw'r hyn o'i dros ben iddo ef ei hun. Mae Iesu yma. Mae Iesu yma yn Jericho. Ac fe gymeradwyodd pawb wrth iddo gerdded drwy gatiau'r ddinas. Wel, pawb bron. Doedd Sacheus ddim yn teimlo fel cymeradwyo o gwbl. Roedd e eisiau gweld Iesu. Roedd e wirioneddol eisiau gweld Iesu. Ond sut y gallai gerdded o blaen yr holl bobl hynny roedd e wedi eu twyllo? A beth fydden nhw'n ei wneud tasen nhw'n cael gafael arno fe? Wedyn, cafodd Sacheus syniad. Roedd coed yn ymyl gatiau'r ddinas. Coed tal deiliog. Tysa fe medru slifio tu ôl i'r dorf a dringo un o'r coed. Fe allai weld Iesu. Heb gael ei weld ei hun. Felly ffwrdd ag e.
allan o'i dŷ a thwys dyfydoedd gwag. Ac am bod y dorf yn gwylio Iesu, ni chafodd unrhyw drafferth i sleifio tu ôl iddyn nhw a dringo i fyny'r goeden. Dyna fwyta'n yn hi, Iesu. Ac am ei bod hi'n fraint fawr i'w wahodd rhywun mor bwysig a Iesu, roedd pawb yn gweiddi ar yr un pryd. Wel, pawb bron, roedd un dyn bach. Un dyn pitw bach yn cadw ei geg ar gau. Gwneud ei orau glas i atal y dail rhag syffrwd. Diolch yn fawr iawn. Chi mor garedig, ond dwi wedi penderfynu yn barod ble dwi'n mynd i gael cuddio heddi. Wedyn, edrychodd Iesu'n syth at y coed a galw. Sacheus, Sacheus, dyrau lawr. Dwi'n mynd i gael cuddio gyda ti heddi. Sacheus? Iesu yn bwyta gyda Sacheus? Fe yw dyn gweithaf yn y dre. Mae'n rhaid bod camgymeriad. Ac aeth pawb ati i fwgnach ac i gwyno. Wel, pawb bron. Roedd un dyn pitw bach yn dringo i lawr o'r goeden. Wedi cael gymaint o sioc a phawb arall. Pan byddai rhywun mor dda a Iesu eisiau bwyta gyda rhywun drwg fel fe, ond roedd e'n hapus. Yn hapusach nag roedd e wedi bod ers amser hir. Felly, gyda gwen yn ymyledu dros ei wyneb, arweiniodd Sacheus Iesu i'w dŷ. Beth maen nhw ddweud? Sut byfydodd rhywun? Beth maen nhw'n wneud mewn fanna? Ac fe ymgasglodd pawb o gwmpas drws y dyn tre. Dyna pryd yr agorodd Sacheus drws ei dŷ. Clep! Helo, cyfarchion i bawb. Mae gen i rhywbeth pwysig i ddweud wrthoch chi. Dwi wedi bod yn siarad gyda Iesu, fy ffrind newydd, a dwi wedi sylweddoli bod yr rhaid i mi newid pethau. Dwi wedi twyllo rhai ohonoch chi. Dwi'n cyfadda hynny. A dwi am i chi wybod bod yn ddrwg iawn gen i am hynny. Yn ddrwg iawn mewn gwirionedd nes i mod i'n mynd i dalu 4 gwaith cymaint yn ôl i chi, ac y gnes i 2 oddi arnoch chi. Yn fwy na hynny, dwi'n bwriadu gwerthu hanner y pethau sy'n perthyn i fi a rhoi'r arian i'r tlodion. Roedd y dorf wedi syfrdanu. Doedd enw erioed wedi gweld unrhyw un yn newid fel yna. Safon nhw yna'n geg agored. Ni ddywedodd neb air. Wel, neb bron. Allwch chi ddim gweld? Meddai Iesu wrth y dorf. Mae Duw wedi anfon fi i rannu ei gariad gyda phawb. Hyd yn oed y rai sydd wedi gwneud pethau drwg iawn. Dyna beth dwi wedi wneud. Ac nawr, mae Sacheus yn caru Duw hefyd. Dyna pryd y dechreuodd y dorf gymeradwyo. A Iesu, a Sacheus, a thref Jericho i gyd. Pawb. Yn gyntaf y sylweddolodd Sacheus fod Duw yn ei garu i fod e'n gwybod i fod e wedi gwneud pethau drwg. Oedd yn gwybod
oedd e'n gwybod fod rhaid iddo fe newid y ffordd yr oedd e'n byw a thalu nôl i'w gymdogion. Eiwch eich llyged ac ystyriwch a ydych chi wedi gwneud pethau wedi achosi dol i rhywun. Allwch chi fod fel Sacheus a newid y ffordd i chi'n byw? Nawr, rydw i'n mynd i ddweud gweddi, ac os ydych chi am ei gwneud hi'n wedi i chi, dywedwch amen ar y diwedd ar fy ôl i. Dduw annwyl, os oes yna unrhyw beth yn ein bywydau sydd angen ei newid, helpa ni i ddewis yr hyn sy'n dda, i ddewis yr hyn sy'n iawn, i ddewis yr hyn sy'n wir. Amen. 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 Wel, dyna stori Sacheus. Yr un naeth newid ei fywyd ar ôl cyfarfod â Iesu. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau, gwrando. A dyna ni am y tro. Hwyl fawr tan y tro nesaf. Hwyl. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.